Buongiorno. Sono qui oggi per leggervi un'altra poesia, sempre in dialetto veronese, di Ida Benedetti. Questa poesia si chiama, ovvero è intitolata La vipera. Ben rodolà, coi oci serè, posta al sengeto de la Valpiana, te pari fata de erba e de tera. Me piaxe tanto guardarte con prudensa, nel tramonto de fine istà, che ne ciapa brasacol, e ghe la meto tuta par no vederte scapar via, piena de paura, come al solito. Questa poesia, ovviamente, descrive una tipica situazione in una valle del Veronese, quando una persona, in questo caso il poeta, incontra un animale. E ovviamente le situazioni si possono vedere come le ha descritte la poetessa stessa. Grazie mille per l'attenzione e spero che vi sia piaciuta. A risentirci a presto.